Чӑваш Енре коммерциллӗ мар организацисен пӗрремӗш форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗллевӗ граждан обществин институчӗсен, влаҫ органӗсен, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата бизнесӑн граждансен интересӗсене, вӗсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлес тӗлӗшпе тӑвакан пӗрлехи ӗҫ-хӗлне йӗркелесси. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку форум влаҫпа обществӑна регионсенчи социаллӑ ҫивӗч ыйтусене татса памашкӑн вӑйсене пӗрлештерме ҫӗнӗ майсем туса парать. Форум программи питӗ пуян. Ҫакна унӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллашма пынӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та асӑрхарӗ. Йӗркелӳҫӗсене общество умӗнчи ыйтусене татса панӑ ҫӗрте хастарлӑ кӑтартнӑшӑн тав турӗ. Наци библиотекинче иртекен форум витӗмӗпе коммерциллӗ мар организацисем сӗнекен чи лайӑх социаллӑ проектсен презентацисем те иртрӗҫ. Тематикӑллӑ секцисем ӗҫлерӗҫ, социаллӑ проектсемпе тата экспертсен ӗҫ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ пленарлӑ ларусем тата семинар-тренингсем хастарлӑхпа иртрӗҫ. Ыркӑмӑллӑх ыйтӑвӗсем тата волонтерсен юхӑмӗ, коммерциллӗ мар организацисене патшалӑх енчен пулӑшасси, нацисем тата конфессисем хушшинчи хутшӑнусем ҫаксем пурте ҫӗнӗ форумра хӑюллӑн янӑрарӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.